Fakatapu pea ngapui mo e tala kakato ʻo e Pangai ʻEiki ni. Kae ʻatā mo au ke u fakamatala ki he kakeʻi kaukau tahi ʻo e kiʻi finemotuʻa. ʻOku ne fakafofongaʻi ʻa e Miss Haʻapai Masani 2025, ʻAti Liliana ʻOlie. Ko hono teunga ena, ʻe hifo mo ia ʻi he matātahi ko Fanga ʻi he Siu. Ko e lanu hono teunga, ʻoku lanu moli, pea tā ki ai ʻa e kupesi. Pea ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e taimi ʻoku tafoki hono ngaahi matātahi lau ʻoneʻone ʻo e ʻOtu Haʻapai. ʻIo, ʻoku ʻaefiafi ke tō e laʻā, pea huhulu hono huelo he fukahi tahi mo e tafatafaʻaki langi. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e huhulu ʻa e laʻi tupenu, ʻoku ne teungaʻaki ʻo ka hifohifo ki matāfanga ko Lataʻau ʻi Haʻapai Masani. Ko hono lolo tākai, ko e foʻi pako ʻo Fanga Faliki Pako. Naʻe lote pea fakatoka ʻe heʻene fanga faʻē ke tākai pea toki hifo ki matātahi ʻo kaukau ai. Tuʻa ʻofa atu meia Miss Haʻapai Masani, ʻAti Liliani ʻOlie. There's a nation I can't hide. There's a town, Nukuʻalofa, and it's calling out to me. So I return to my island across the sea. Kingdom of Tonga. Kingdom of Tonga. Ladies and gentlemen, that is contestant number 4, Miss Haʻapai Masani, ʻAti Liliani ʻOlie. Let's welcome on stage contestant number 5, Miss SNS USA, Siniva Kulena Violeta.